Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve ahlul sahimete sadri. Emme ba'd. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar, bizler mübarek künler içerisinde bulunmaqtamız. Hicriy yıl başını bizler 21 sentâbrde yañı bir yılğa kirdik. Hicriy yañı yılğa, 1439 yılğa kirgen oldıq. Endi bilemiz ki, Peyğamber Efendimizniñ böyle künlerde haram, dört haram ayından birisidir Muharrem ayı. Yani musulman taqvimine köre yıl Muharrem ayından başlar. Muharrem ayından yañı yıl başlar. Ve Peyğamberimiz bizlerge sallallahu aleyhi ve sellem böyle mübarek künler olğanda devamlı, devamlı oraza tutmağa tavsiye etkendir. İşte, Muharrem ayında Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura ki, Ramazan ayından soñ tutulğan eñ faziletli, eñ böyle qıymetli orazalardan Muharrem ayında tutulğan orazadır, dep buyura. Yani, bu ayda oraza tutmaq Peyğamberimizniñ sünnetidir. İşte, qısmet olsa, yarın Muharrem ayınıñ onuncı künü, Onuncı künü Aşure künü. Aşara, arapçada on demektir, aşara. Yani, onuncı kününde İslâm tarihı boyunca Muharrem ayınıñ onuncı kününde çoq-çoq vaqialar kerçekleşkendir. Çoq-çoq vaqialar kerçekleşti. Adem aleyhisselâm, meselâ, Hava anamıznen Aşure kününde, Muharrem ayınıñ onuncı kününde buluşqandır. Meselâ, Musa aleyhisselâm faraonıñ işte zulmından Aşure künü qurtulğandır. Meselâ, Yunus aleyhisselâm balığın qarnından Aşure kününde qutulğandır. Ondan soñ Yaqub aleyhisselâm, Yaqub aleyhisselâm Yusuf aleyhisselâmın babasıdır, körüp başlağandır, yani öz oğlusına da qavuşqandır. Bilesiñiz, Yusuf aleyhisselâmnı ağaları varıp quyuğa Taşladılar ve babası oğlusına yañıp-küyüp, ağlap-ağlap kör olğan. Ve bu künde Allah'ın, elbette, lütfünen o öz körme qabiliyetine qavuşa kene de. Bu şekilde Yusuf aleyhisselâm da o quyudan çıqma, çıqma künü de Aşure künüdir. Evelden Başqa din mensupları da Aşure kününde oraza tuta ediler. Çünki baqın, meselâ, İbraim aleyhisselâm Nemrut, öyle bir padişa bar edi, zalım bir padişa, Nemrut, İbraim aleyhisselâmnı ateşte yaqmaq içün o köydeki, o bölgeniñ ahalisine bir büyük bir ateş yaqtırğan. Er, bütün, her kes o balaban ateşni yaqmaq içün o odun taşığanlar. Ve İbraim aleyhisselâmnı o ateşke qoyıp yaqacaq ediler. İşte, Allah'ın lütfünen, Quranda da ayeti bar, Allah dey, Ey ateş, İbraim'in üzerinde sakin ol. İbraim aleyhisselâm yanmadı. Cebrail aleyhisselâm keldi, Men seni qurtarmaq içün keldim, dedi. Menim vaziyetimi Allah bilir. Allah meni qurtarır. Yani, dep İbraim aleyhisselâm bu şekilde Allah'ın emrinen, Allah'ın. lutfunen o ateşte yanmağandır. O da Aşure kününde olğandır. Onıñ içün farqlı dinlerde, hristianlıqta ve yahudiylikte insanlar bu künde oraza tutqandırlar. Oraza tutqandırlar. Nuh aleyhisselâmın, meselâ, gemisi, o tufan, yerden ve kökten suvlar keldi, bastı, bütün dünya suvnen bastı. İşte, Nuh aleyhisselâmın qurğan o gemisi, işte bu künde, Aşure kününde Cudi dağına, dağına böyle yanaşqandır. Yani, aytqanımız kibi, onıñ içün farqlı din mensupları, işte, bu künde oraza tutqandırlar. Amma Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, özü bu künde oraza da, o da oraza tuta edi, Aşure kününde. Ve musulmanlarğa da tavsiye etkendir, bu künde oraza tutmaqnı. Amma Medinege icret etkenden soñ Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm baqtı, kördi, Medinede yaşağan yahudiler de bu künü oraza tutalar. İşte, Peyğamber Efendimiz yahudilerge oşamamaq içün, Bizler musulmanmız. Olarğa oşamamaq içün, ortaq bir noqtamız bar kene de, bütün bu ilâhiy dinlernen, yahudilik, hristianlıq, meselâ, ehli kitap degenimiz. Olarıñ peyğamber dep tanıdıqlarını biz de peyğamber dep tanıymız. Olar episi, Musa aleyhisselâm, İsa aleyhisselâm, bizim de peyğamberlerimizdir. Bizim ortaq noqtamız bar. Amma soñ din, İslâm dinidir. Peyğamber Efendimiz çoqusı vaqıt başqa din mensuplarına oşamamaq içün degen ki, ya Aşure kününden evel bir kün, ya Aşure kününden soñraki bir kün qoşıp Aşure kününe eki kün oraza tutmaqnı bizge tavsiye etkendir hadis-i şeriflerinde. Onıñ içün bizler qısmet olsa yarınki kün, endi bugün oraza tutmağanlar, eger bir kün ögüne dey Peyğamberimiz, yarın meselâ Aşure künü, bir kün ögünden veya bir kün soñundan Bir kün qoşup Aşure kününe tutuñız, eki kün olaraq. İşte bugün tutmağanlar yarın ve öbür kün, Muharrem ayınıñ ya doquzıncı, onuncı künni, ya da onuncı, on birinci künni eki kün olaraq tutsalar, büyük sevaptır. Bütün yıl devamında olğan günahları afu etilir, dep buyura Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm. Yani Aşure künü tutqan, oraza tutqan kimseniñ bir yıllıq günahları bağışlanır, dey. Bizim içün, er daim bunı aytamız, bu künler, elbette ki, Peyğamberimiz bunıñ emmiyetini belgiley. Peyğamberimiz bunı emiyetini belgiley ve bizge savaplı bir iş olğanını köstere, añlata hadis-i şeriflerde. Biz de bunı bir fırsat körip, inşallah, orazalı, ibadetli olaraq keçirsek, ögümizge mutlaqa, mutlaqa çıqacaqtır. İşte, öz qorantamızğa da aşure degen bir aş bar. Onı aşatsaq, inşalla, bereketlerimiz de artar. Bereket, yani aşır, onıñ içün aşure aşı on maddeden oluşa. On, aşara, on olğanı içün on madde qoşulıp, yani ondan bir aşayt şeyi, şorbası çıqa, onı işte, qısmet olsa, bir Tamına baqmağa Allahu Teala bizge qısmet etsin, inşallah aşarmız. Yani bunıñ temeli, bunıñ işte hulâsasını eger çıqaracaq olsaq, hulâsasını eger çıqaracaq olsaq, neticesini, musulmannıñ ömründe oraza ne qadar büyük bir emiyet taşığanını bizler kene de ve kene de köremiz. Yani, orazalı qalmaq insannıñ em iç dünyasını, em maddiy hayatını bir düzenge, bir tertipke, bir nizamğa soqar. Çoq şeylerni tüşünip tapmağa yardımcı ola oraza. Meselâ, namaz qılıñız bu künde diye bilirdi Peyğamberimiz. Bir ayrı bir namaz, bir nafile namaz bol-bol qılıñız diye bilirdi meselâ Peyğamber. Amma degen ki, oraza tutuñız. Oraza kerçekten hayatımızın bir büyük bir qısmını teşkil etmektedir. İşte, Ramazandan soñ biz Şevval ayında, Şevval ayında oraza tutamız. Muharrem ayında oraza tutamız. Bir ay boyunca Ramazan ayı devamında tutamız. Yani, er daim Peyğamberimiz bilemiz ki, bazarertesi, cumaaqşamı oraza, orazalı olaraq keçire edi. Yani, inşallah bizler de yarın ve öbür kün, kene de hatırlatıp qoyayım, orazalı keçireyik. Allahu Teala, inşallah, tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni eñ güzel bir şekilde qabul eylesin. Ve Biz öz dinimizni, öz dinimizniñ işte tarihini yahşı bilmelimiz ki, öz evlâtlarımıza da ögreteyik. Meselâ, aşure aşını aşlatmaq kerek. Öz balaçıqlarımıza, öz qorantalarımızğa ögretmek kerekmiz bunı. Evelden, meselâ, baba-dedelerimiz bunı yahşı bile edi, pişirile edi. Şimdiki qorantalar, yañı nesil qorantalarında Aşure aşı pek pişirilmey, pek bilinmey. Bu, dinimizden kelgen bir şeydir, bir aşayt maddesidir. Onı ep savaplıdır, qorantamızğa aşatıp, em tarihını ögretken olurmız, em sevabını qazanğan olurmız, inşallah. Allahu Teala cümlemizden razı olsun, salih qullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.